Evo jednog maljenog huligana. Što se čovjek marška, kuta, roti i tako odgojiš? Čuj, čitam. Čitaj, Jarane, čitaj, tako je pravilno. Što si sad zagledao tako? A, imaš govance koji su čeri zasrao, baš kad jedeš samo crnu boju. Ja, imaš ribicu koju si napravio jučer za rođendan moj. Šta sad? A vidi, crveno srce koje je napravljeno lažno stablo. Nemoj da vjerujem tako znaš ovdje preko drveća. Izgleda kao govno. Uf, ta je tako crno. Ne znaš ni ti. E pa ja ti znam na sreću, jel znam? To ti je kobila. Šta tako gledaš, kada nikad nisi čuo za kobilu, jel mali? Šta je, šta se čudiš? Nemoj reći da nikad nisi čuo za kobilu, jel? Dobro, sad slušaj. Kobila ti je jedno plemenito biće nalik tebi. Ima i smeđih, ima i bijelih, koji samo prde naokolo. Šta se čudiš? Kada ljudi hoće da izajašu, sjednu im na vrat i udaraju ih po gusci onim kajšem. I ti si kao mali imao kobilu, samo što si je pobjegla jer si gurao prste u guscu. Šta se čudiš? Ovo je zadnja slika tebe, to je kobile. Želiš li ponovno da imaš? Pa, valjda? Znači, kobilu. Gledaj, on je učio preko ljudi da hoda, mali. Šta je rekla? Pa gdje si huligan, mali moj? Nikad nisi vidio kako plave oči imaš. Pojio si mi ga, zato si ti tako debela. Pojio si ma. I ti si isto, ne mogu da vjerujem. Ovaj mali misli da ste vi pojeli konja koji mu je pobjegao kad je bio mali. Zato pojeli da ga ispovraćate jer će vas ovaj napadati dok ne umrete. Konja? Ba nemoguće, ja to ne radim, evo. Jesi ti možda? Nisam, ja sam žut. Nije niko konja pojeo, pusti što siriš mali. Doviđenja pederu. Što mali katan Bože sačuvaj i zakloni. Pojila si mi ga. Evo od njega, bježi. Sjedni tamo i ispovraćaj ga. Ovog ste mi konja prijeli kad sam malo bio. Sad kod ćete i posrite ga. Ti ga posrite da jeste ga meni. No sudak ti ništa sator sa zemljom. Šupak. Je vija, majku, a vija, matite se mene. Ako ja te to obočuvam ovu šupčinu, vražu, mate. Ovako ga sam imao, ovako ću da je dobiti. Evo ga. Pa gdje smo sise? Izazao da je on muško. Gdje moj kjer, majko, jebim ti, majko, marš. Nije ti lako naći tvog konja, jeli? Ko ti je krije kad si mu ruke guscu guru? Sad ću ja ovu glavu skinuti da vidim gdje je. Ovdje. Vidi ga ti pojela, dobro znači. A ovdje si ga sakrila, jeli? Aj, sam tuša, jebote, konj! Ako ti skinem tu plavu kapicu, nalupat ćete sa njom pa nećeš smjeti ni na guscu progovoriti. Jeboti konj maternu pičku, ba... Šta se sad prepo, jel? Vod je greh kad si mu rep njegov fupa guro, kad si mu svoj nos guro u fupa, da čuješ koliko njegov smrad smrdi. Ako neko konja tražiš, to si ti. Ko te jebe? Marš! Šta ga marškaš, čovjek dobar? Šta pa sad radiš? Postari ga! O jebote, više ti cijelio je svijet prema na grlovačke, vidi. Obićeš svako koga nađeš, jeboti konj maternu pičku ti jebo. Dođu. Njebo mu konje, mater. Jadna moja, za njega sam mislila udat. Šta sam smislila? Konje. Tvoja kobila se vratila. Joj. Nemoj gledati da li ima sise, ba. Čapa što ti njemu govoriš? Nemam ti ja sise. Nije to.
Sudba, mater, ti to čuješ? Čuješ ti ovo? Nije ovo kobila, ovo je... Ja, buduća snaha, joj, majko, kakav si ti to bola muž. Vidi, rasplagao svoju vlastitu snahu, jebi. Žuti! Udaj se za mene. Izvini zbog ovoga. Izvini ti, moj kume. Ma dođi ovo da te cakim. O nje. Nemoj opet jeblati ta kobila, pičku mater, molim te, nemoj. Ne. Ja sam je pojeo. I eto znači ko je pojeo, izgleda mu nije žao. Pa bar je našao ono što je želio. Svoju mladu koju će pucati po guzejkima.